Hello guys, mu mavideo washize twaragiye twerekana ukuntu ushobora gukira email, ugakira YouTube channel, ukagira paramétrage ya YouTube channel, ariko ikintu tutari twashitseko ni c'ukuntu ushobora kuuploadinga banner. Nubwo twakoze video y'ukuntu ushobora kwikorera banner, YouTube banner, ubu naho tugomba turabe ngo mbega ni gute ya banner nari nashoboye gukora nshobora kuyauploadinga canke nshobora kuyishyira kuri profile canke kuri cover ya YouTube yanje kugira ngo ibe chaîne ikwiye. Nkakwibutsa yuko YouTube banner canke couverture, photo ya couverture ya YouTube ari ikintu c'ingenzi kuri YouTube, kuko gishobora canke cerekana ikintu, igikorwa uriko urakora kuri chaîne yawe ya YouTube. Ndaguhaye ikaze na karibu rero kugira ngo tujane rimwe ku rindi, gatanu kuri gatanu, kugira ngo tubone ni gute dushobora kuuploadinga canke gushira ya foto ya banner kuri ya channel yacu ya YouTube. Ndaguhaye ikaze na karibu rero, uja muri premier commentaire kugira ngo tugende muri rya shure ryacu, rya shure twiga ibijanye na technologie informatique, kugira ngo tujane ije rimwe ku rindi. Ukaba utakurikiranye inyigisho ziheruka, no gusaba ngo wiyaboneshe cyangwa ugire subscribe kuri channel kugira ngo uhere ku ntango ugende ukurikira amavideo twagiye turakora kugira ngo tujane intambwe ku yindi. Oh, ni ukuvuga ngo narakubwiye iyi banner ni ikiranganzira canke icapa cerekana ibikorwa uriko urakorera kuri YouTube channel, bigaca bifasha YouTube nuva kwidantifya kugira ngo imenye ngo ni iki gikorwa cerekeye iki. Akibo bakibona banner bakavuga bati ibi bikorwa birafise image canke ishusho yerekeye ibi n'ibi. Rero mu gushiraho YouTube banner, narakweretse ingene ukora YouTube banner nziza ku buryo bwa intelligence artificielle canke n'iminwe ubwawe dukoresheje Canva. Reka rero kugira ngo tangure turabe ngo ni gute dushira banner kuri channel yacu. Turatangura turaja muri navigateur dukoresha, ukaba ukoresha Chrome cyangwa ukaba ukoresha Google isanzwe, byose birakunda. Reka je nkore nje muri Chrome. Muri Chrome ni ukuvuga aha muri barre de recherche twandikamo ngo ijambo YouTube dashboard. Iri jambo YouTube dashboard nico kimwe na hamwe duca ubwa mbere tugiye kugira nte kweditinga uciye muri YouTube Studio, uyu youtube.com/studio ni nkaco kimwe. So twe ngiyi ubwa mbere ngiyi ahiri, reka duce dukirika kuri iya mbere. Ni ukuvuga umaze kuyiklikamwo, ikikujana muri ya dashboard canke muri ya YouTube studio.com, ngira murabona ko bisa. Ubu rero ni ukuvuga ngo iyi YouTube yanje isanzwe irimwo banner, isanzwe byose bikwiye. Reka ngo turondere iyindi chaîne dushobora tushirako iyo banner. Nibaza ko izi paramètres zose twagiye turazibona uko zigenda zitandukanye. Ni ukuvuga ngo mu guhindura chaîne uca ugenda kw'iyi profile ukayifyondamwo gutya. Ni ukuvuga iyo ufyonzemo, ngira urabona ahantu handitse, urabona ko zica ziza ari nyinshi. Reka twebwe duce tuja aha hantu handitse ngo switch account, enga switch account, okay. Ni ukuvuga ngo mu gifaransa bari changer le compte. Reka duce turondera chaîne iyo ari yo yose dushobora kugira nte, dushobora gukora kugira ngo duhindure, dushireko banner, kugira ngo tubone ngo ni gute dushobora gushira YouTube banner kuri channel yacu. Reka nk'akarorero turondere, ngira murabona ko mfise chaîne nyinshi. Reka turondeze aha, sawa. Reka turondeze nk'akarorero dukoreshe imwe muri zo kugira ngo turabe ingene bashirako YouTube banner. Reka dukoreshe iyi. Aha turategereza kubera connexion, turindire. Voilà, ni ukuvuga ngo iyi YouTube banner, iyi chaîne YouTube murabona ko nta kintu na kimwe kirimwo, ariko essentiel ikintu c'iwacu ni uko turiko dushaka kubona ngo ni gute dushirako banner kuri YouTube. Ukimenya ko banner ari ikintu utegerezwa kwitondera, ukayitondera neza. Mu kuyishiramwo rero duca tuja ngaha, murabona ahantu umenga hari akantu umenga n'agakaramu, hakaba ariho duca dufyonda gutya. Tugategereza gatoya. Voilà, ni ukuvuga reka tugire zoom kugira ngo biboneke. Murabona, ni ukuvuga ngo iyi YouTube banner canke couverture itegereza kuja hehe? Itegerezwa kuja muri espace ngaha. Ni ukuvuga ngaha ikwereka ukuntu iboneka ku mashine, ikakwereka ukuntu iboneka muri telefone, ikakwereka n'ukuntu iboneka muri tablet. Mu kuyishyiramo rero, ni ukuvuga ngo, sorry, mu gushiramo iyi banner duca tuja ngaha handitse "importer". Ngira murahabona "importer". Aha ahanditse "importer" ariho haha, hakaba ariho duca. Umaze kuhafyonda, telefone citera ikujana direct mu mafoto kugira ngo ushiremwo ifoto wifuza gukoresha kuri banner. Ngira murabona hariho amafoto menshi atandukanye. Reka jewe mpitemwo iyi ya, reka mpitemwo iyi kuko ariyo nakoze. Iba ari ifoto wakoze wayikoreye ico gikorwa nyene ko ari iya banner. Ntupfa ifoto iyo ariyo yose ukoze canke ushizemo. Nibaze yuko ukuntu nako ukora foto yo kuri banner twarabibonye mu mavideo aheze. Ukaba utarayikora, ndagusavye ngo usubire inyuma mu mavideo twakoze kugira ngo urabe ukuntu bakora YouTube banner. Tukiri ngaha nyene, nagomba mbanze ndakwisabira akantu kamwe. Raba ngaha munsi ko wagize subscribe kuri channel, wagize like, wagize na comment, kugira ngo tubandanye twubaka, sorry, umuryango wiyaguye w'ikorana buhanga. Okay. Ni ukuvuga rero dushitse ngaha, duca iyi banner dushatse gukoresha, duca tugira tuyifyondamwo. Bimaze kuyifyondamwo, citera igenda direct hehe? Muri YouTube. Ngira murabona ukuntu ikigaragara mu gihe uza kuyishyira kuri ya channel yawe ya YouTube. Uhejeje, umaze kubona ko ari ivyo, uca ugenda ngaha handitse ngo "OK". Ushobora kugira ngo akuriyanire mu gihe usanze atari byo, ariko kubera ariyo tukuba dukoresha, reka duce tugira ngo "OK", tugaca dutegereza. Ngira murabona ko yamaze kujamo, ariko wishobora gudaca yihuta kumva za connexion, bivanye na connexion uba uriko urakoresha. Ni ukuvuga ngo aha YouTube banner turamaze kugirane, twamaze kuyishirako. Ni ukuvuga mu gihe umaze gushirako YouTube banner, ugaheza uca ugenda, sorry, voilà, uca uduga ngaha hejuru kugira ngo igumeko iyo YouTube. Kugira ngo wemeze igikorwa ukoze, uca uduga ngaha hejuru handitse ngo "publier" canke hakaba handitse "publish", bivanye n'ururimi telefone yawe iba irimwo. Reka rero duce tuhafyonda ngaha kuri "publish", duce turaba ukuntu bimeze. Ni ukuvuga turategereza gato kugira ngo iheze kugira nte gushirako iyo foto canke iyo YouTube banner. Ngira ngo igikorwa gisa iriko irarondeza igikorwa, nibaza ko gisa n'ikirangiye. Murabona ngaha munsi yanditseko ko "terminé", no kuvuga vyabaye accédé, vyakunze, YouTube banner yacu yamaze kujako. No kuvuga ngo nubwo ugenda, reka duce dusubira inyuma, duce dusubira kuri YouTube isanzwe, tuza gusanga iyi banner nyene ariyo igizene, ariyo yagiye ko kuri YouTube isanzwe. Ngira mwabonye ko hari rouge, ni kuvuga hari vide, ariko ubu kuko tumaze kuyishirako, tuza gusanga yamaze kujako. Reka dusubire inyuma muri YouTube naho turabe ukuntu biba bimeze. Aha duce muri "switch account", duhindure, turondeze iyo konte duhejeje gushirako banner, turabe ngo mbega bimeze gute. Aha iyo konte irya YouTube yacu yari yitwa gute? Sorry, voilà, ngiyi yari yitwa ya Joseph. Reka turabe ukuntu igaragara, mbega ya banner yagiyeko canke ntiyagiyeko, tugira ngo tubirabire hamwe. Voilà, aha "view channel" ariyo yiyi. Sorry, ngira mwabonye ko ya YouTube banner yamaze kugira nte? Yagiyeko. Ngiyi yagiyeko, imwe duhejeje kugira nte? Gushirako. Iyi no kuvuga ca kiranganzira canke ca kirango kiranga YouTube yawe, ibikorwa iba iriko iragira nte? Irakora. Ndagushimiye rero watubanye nacu, wewe wigoye ugafata umwanya, ariko ndagusabye ngo ntugende uko nyene, ugire like, share na comment, cyane cyane ugire subscribe kuri iyi chaîne kugira ngo ntagire umunsi n'umwe uzocikwa na video n'imwe mw'izi video tugenda turacisha kuri chaîne. Ndangije ndakwipfuriza kuroranirwa mu bikorwa byawe bya misi yose, naho ubutaha.